Hang kami hausa aji mita uni tu imlang. Itini ujip bisa kami hausa anu haima satu kuculiun miso nyak tuku iclang asaca nyak tuku iclang sumi kapet tu cancanan anu aji miso kuni utekel nu kuku miso kami sa anu adik-adik satu kami hausa pihai mau tu kisoyo aka izo kuni mahiza imlang ya cisau jen hananai. Uni a imlang ta cisau jen kami hausa aiza si kami nyak aku sapa yusa 在古妈妈啊，爱啥叫？我你有营养，你咪得给咪好啥？买着营养师给咪好啥？伊就个别把药。Ini sa sakapahan to ko ujip naman yadahan to pukan to ci iyewa isa ko kamu ato miyatayat isaw to ujip sa mahitsa ay na ajihan mita. Hang ajihan ta kapat sa tiap mali kami hamili za tuni u dadiu sa miyatate isaw tuni u ujip. Ajihan kami sa ah bat sekali man sa mahti katsa kemali. 来不及的时候就掉下来。 An ajah mita cai kahija sakita nika itini ila labu kemi hausa akai izau isau itini ujip ni jaga ci sau zhen hananai anu ajah itini 国健署啊资料kemi hausa Uma tabsiwa itu 6 abad anzaku 5 amihza antu tatama kemi hausa izau ku 23.6%. Utataina kemi hausa katukuhan 18.6%. Akai izau isau ku mahina ci sau zhen hananai. Mainnya ya mai imalang kami hausa uni u ujip kami hausa nyak tupo ice lang yo nika kalapo lin ni atau cai tu kakapah isau ku ni dateng kyo ma insyang tu isau ku ham min ujip。 老人家最怕就是跌倒，你肌肉量不足，当你跌倒之后，你骨折的几率就会比较大。所以说你肌肉量不足的人，代谢也会比较差，那就比较容易有一些慢性疾病等等。 Mahine a imlang tia ci sau zhen hanan sa ami kinsa. Apa ini isau tu tulu yo ko ka kinsa hang halu ucu lin misu akalang kam yo anu 10秒 ke miasa terus akatukuhan itini pa akong yo uni ucu pian misu ka atabaki ke miasa terus ku tatama ke atidi antu 34公分tatayna sa nak terus ke atidi antu 33公分 sajiku zai ui nang nu pikapet misu ke mihau atau pihuan misu tatama sa dak terus ke atidi antu 26公斤tatayna sa dak terus ke atidi antu 18公斤。Sa winya na min kemi hasa pihai mau kita anu caka katukuh kemi hasa hakai si imlang tia ci sau zhen hananai. Ini kemi hasa anu matineng kita kalangka mentai jai tini padukuan. Picu i kita tu tampai zi atu ya dahan isau kopi ya tayat numita tu ujip. 老人家头蛋白质常常会摄取不够，因为蛋白质是我们肌肉，还有一些我们身体组成啊，不管是胶原蛋白还是什么，最主要的来源。那我大部分会采用的一些训练都是来自于我们那个下半身的一个动作，我们就借由一个推拉跟走的一个方式去做出一个比较好的一个训练，因为这就是我们最符合我们人自然的一个状态所会产生的一些动作。 Hang uni na imlang tu nia ci sau zhen nia ai ku sa pa iyo sa pinga ai sa ke ukamu no 营养师sa ukakanan no mita sa kami hausa sa kapahan tu mila len sa kami upi yatayat no miso tu ujip kami hausa zai alipai katukuhan 150分钟是kami sa tu demi amiat kami hausa katukuhan itini 15分钟 kupi mi ai sa ta ipu tahmi pa cila tu ujip sa pipu a tu isa tu 维生素 D hananai。 Sa unyai kami hausa hai za tu isa kopi hai mau numita ma izawa za ku mahine u ci sau zhen hanana imlang sa ci imiku misaka muai.